Na goulenn dimeziñ petra a oa bezañ amezeien vat. Setu titl an istor ez an da gontañ deoc'h, an amezeien vat. Ki va amezeg a deu da gac'hat du-mañ. Hag a c'hwi c'hoarzh me me ne ran ket. Dofiñ a ra vioù diblusk. Ma rache e-touez ar fleur, hep diskrabañ goude, lavarche netra. Met war al letan eo ez a. Pa'z a ar vugale goude-se da c'haloupat da c'hoari foot, ha goude-se da redek partout e-barzh an ti. O boutoù leun a gorki. Petra lavar ar c'heg du-mañ? Me 'm eus ranket mont da gaout va amezeg hag em eus lavaret dezhañ ma ne zalc'hez ket da gi er gêr e teuin-me da gac'hat du-se. Gant va bugale! An amezeg ket pladet dirazon lavaret n'eus respontet n'eus hini diouzhtu. Da vugale? Dont a reont du-mañ dija d'ober foar an arigrap war avaloù va gwreg. Perak ne lakaez ket gwez avaloù dezho? Ma ne zalc'hez ket da vugale er gêr ez in-me du-se d'ober foar an arigrap war avaloù da c'hreg. Va zudoù kaezh, setu penaos e sav fachiri etre daou amezeg mat. Koulskoude omp amezeg hag e-kerzh an hañv bet pedet er memes friko, friko merc'h Saig Lost-a-Dreuz. Ar re Lost-a-Dreuz a zo bet plijet atav gant ar plijadurioù eeun. E friko merc'h Saig Lost-a-Dreuz e oa bet lakaet ar maouezed An holl gwisket en o Gloria Mundi da sevel war ur bank evel ar renkennad pennoù saladenn saotret. Goude-se e oa bet mouchet daoulagad o gwaz, o gwazed, ha lakaet ar wazed da baseal dirazo, mouchet o daoulagad, da bep hini da anavezout kofoù-gar e c'heg. Va zudoù kaezh, ni zo pell diouzh amzer misionoù an tad Medard. Ha setu me oa en em gavet skoaz ouzh skoaz gant va amezeg. An eil hag egile o flourikañ gant ar brasañ evezh ar c'hofoù-gar a gouezhe dindan palv an dorn. Me 'm boa flouret pevar pe bemp dija hag e oan sur ne oan ket re va gwreg. An hini kentañ a bike 'vel kornichon pa vezont laosket da zont re dezho. An eil re, ah, An eil re a oa kalet evel ur sizhun hep kac'hat. Oan ket re va gwreg. Da c'houde oh, oan bouk evel farz fondrizennet. Sur ne oan ket re va gwreg. Hag ar re bevare O, a grene, evel ar wech kentañ. Ran ket re va gwreg kennebeut. Neuze 'benn er fin 'oa kavet memestra o daou bichon dibluet. Flour ha soupl, sur e oan re va gwreg. Neuze me, mouchet va daoulagad atav, em boa hopet a-greiz-tout, kavet em eus! Hag em boa klevet Mouezh va gwreg o respont din, a-bell avat. Ya, ginaoueg, daou sac'had fars a peus kavet. Saig lost a-dreuz 'noa lammet ar mouch-lagad diwar, diwar va fas hag em boa gwelet va daouarn war kofoù-gar va amezegez. Dre ma saven va fri war-zu enni, evel en ruz ar gounnar o sevel war e doujod. Dija e tiskrogne e dent, evel Marine Le Pen dirak ar gwenn-ha-du. Edo o vont da elbikañ un dra bennak d'am gwreg, me evel-just 'moa tennet va daouarn buan, aon ganin bruzunañ. Ah, me a-greiz-tout e oa klevet trouz forzh pegement e fouz ar sal, tousmac'h ha trouz kadorioù a charre gant ar voused. Kanoù a oa etre ar vugale. Oh, me 'moa sellet mat, oh ma gast, va bugale din-me 'moa anavezet oc'h en em gannañ gant re an amezeg. 'Moa ket bet amzer da lavaret tra, Saig lost a-dreuz a oa tostaet dija, hag a save e vouezh gant ar vugale. Peoc'h! Roit peoc'h karnacherien, n'ho peus ket a vezh? Sellit amañ ouzh an dud o deus plijadur o vezañ asambles. Sur n'eo ket gant ho tud ho peus desket lakaat cheu evel-se. Ha neuze me a va amezeg petra on doa lavaret Ha nann 'vat!